A orillas del río Jordán, bajo la dura mirada del sol, Josué observa el río crecido. Miles de israelitas se reúnen ansiosamente a lo largo de la costa, con sus rostros marcados por una mezcla de esperanza y temor. El sol golpea con fuerza, proyectando largas sombras sobre la tierra, pero una tensión palpable se cierne pesadamente en el aire. La mirada de Josué se endurece con determinación mientras se prepara para guiar a su pueblo a través de las aguas peligrosas. En la quietud de la noche, Josué reza fervientemente, un faro de esperanza en la oscuridad. La tenue luz proyecta largas sombras, acentuando la preocupación grabada en el rostro de Josué. Busca orientación en medio del silencio. Su voz es solo un susurro contra el viento. El viento susurra secretos que solo él puede oír, llevando sus súplicas a los cielos. Bajo la mirada del sol, los sacerdotes comienzan su solemne marcha hacia el río Jordán, el arca de la alianza en alto. El río crece, una poderosa fuerza de la naturaleza, cuando los sacerdotes se acercan a sus orillas. Una expectación silenciosa recorre a la multitud, conteniendo la respiración con reverencia. Los sacerdotes están de pie a la orilla del río, el arca, un faro de esperanza contra las aguas turbulentas. La poderosa corriente ruge, un marcado contraste con el profundo silencio de la multitud. Cada ojo está fijado en el arca, un momento compartido de expectación contenida. Los sacerdotes están al borde del río Jordán, listos para entrar en las aguas. Cuando sus pies tocan el agua, un milagro se desarrolla. El río comienza a detener su flujo. Un suspiro colectivo se eleva cuando la gente presencia la intervención divina, con sus rostros grabados con asombro. El asombro se convierte en gratitud rotunda cuando la multitud estalla en gritos jubilosos. El río permanece inmóvil, un testimonio de fe, mientras la gente celebra el milagro. El lecho seco del río se extiende, un camino imposible forjado por el poder divino. Josué guía a los israelitas hacia adelante, con el rostro firme y una determinación inquebrantable. Pisan sobre el suelo árido, con expresiones que mezclan asombro y reverencia. Los israelitas se maravillan, con los ojos fijos en el milagro aparentemente imposible que se desarrolla ante ellos. El poder de Dios resuena, transformando el paisaje árido en un testimonio de fe y liberación. Bajo el sol radiante en Gilgal, Josué dirige la construcción de un monumento poderoso. Los israelitas trabajan sin descanso. Sus rostros reflejan una determinación inquebrantable mientras levantan las pesadas piedras. Piedra a piedra, el monumento se alza, un testimonio del milagro que presenciaron. La voz de Josué resuena con solemnidad. Este monumento recordará a las generaciones futuras el milagro que ocurrió aquí hoy. El monumento terminado se alza imponente, bañado por la luz del sol, un símbolo de fe y recuerdo para las generaciones venideras. Bajo el vasto cielo cerca de Jericó, el campamento israelita estalla de vida al comenzar las celebraciones de la Pascua. Las familias se reúnen, sus risas y canciones resonando en el aire, celebrando la libertad. El aroma del cordero asado llena el aire, un símbolo de liberación y nuevos comienzos. Se comparten historias antiguas, relatando el viaje milagroso de la esclavitud a la liberación. Cuando el sol se pone, proyectando largas sombras, una sensación colectiva de gratitud inunda el campamento. Bajo el sol radiante, Josué contempla las imponentes murallas de Jericó. La ciudad se alza, una fortaleza impenetrable contra el horizonte. Las paredes se alzan como un desafío a los cielos. El rostro de Josué refleja una mezcla de determinación y asombro. La magnitud de la tarea se posa sobre él. Jericó se alza como un gigante silencioso. Dentro de la tienda de Josué, una presencia divina llena el espacio mientras la voz de Dios resuena con poder y promesa. Dios ordena: te he entregado Jericó, con su rey y sus guerreros. Marchad alrededor de la ciudad
con todos vuestros soldados una vez al día durante 6 días. La estrategia divina se desarrolla mientras Dios continúa. Que 7 sacerdotes lleven trompetas hechas de cuernos de carnero delante del arca. En el 7º día, marchad alrededor de la ciudad 7 veces, con los sacerdotes tocando las trompetas. Josué responde con fe inquebrantable. Como usted ordene, Señor, hágase tu voluntad. Bajo el manto del alba, una marcha silenciosa comienza cuando el ejército israelita rodea Jericó. Sus sombras se extienden largas y ominosas. El silencio solo se rompe por el inquietante sonido de las trompetas de cuerno de carnero, tocadas por 7 sacerdotes cuyas notas resuenan en el árido paisaje. Cada explosión resonante es una promesa, un temblor de fe que sacude los cimientos de la poderosa ciudad. El ejército avanza con pasos resueltos, con la mirada fija en las murallas de Jericó, como si solo su voluntad pudiera derribarlas. La ciudad observa. Su silencio es una máscara para el miedo que se alimenta en su interior. Mientras las trompetas continúan su implacable canción, los sacerdotes se mantienen firmes. Su fe inquebrantable es un faro frente a muros de piedra y un destino inminente. Desde lo alto de las imponentes murallas de Jericó, los habitantes de la ciudad observan, con sus rostros marcados por la confusión y el miedo. Una marcha silenciosa se desarrolla abajo, su propósito envuelto en misterio, generando inquietud entre los ojos vigilantes. La incertidumbre se propaga como un incendio forestal, mientras la gente de Jericó se esfuerza por descifrar el significado detrás de la inquebrantable procesión. El miedo se apodera de la ciudad, mientras la marcha silenciosa continúa su avance inexorable, prometiendo consecuencias incalculables. Dentro de su casa, Rahab, una mujer cananea, está junto a la ventana, con la mirada fija en las figuras distantes de los israelitas. Sus ojos se entrecierran mientras observa a los israelitas. Una mezcla de curiosidad y aprensión grabada en su rostro. Perdida en sus pensamientos, la mente de Rahab viaja hacia los espías a los que refugió semanas atrás, sus rostros vívidos en su memoria. Una chispa de determinación cruza su rostro mientras recuerda el pacto secreto hecho con los espías. Una promesa que podría cambiar su destino. El corazón de Rahab late con anticipación y temor mientras considera el futuro incierto que le espera a ella y a su pueblo. Bajo el sol implacable, el ejército israelita avanza. Su silencio es un pesado sudario sobre la tierra. Cada paso resuena con el peso de su misión. El sol, intensificando la atmósfera de solemne determinación. El aire brilla con el calor, reflejando la inquebrantable determinación en sus corazones. La monotonía de su marcha amplifica la tensión palpable. El sol continúa su implacable ataque, cayendo sobre el silencioso ejército mientras marchan. El sol inquebrantable proyecta largas sombras, extendiéndose por el paisaje mientras el ejército continúa su silenciosa procesión. Las imponentes murallas de Jericó se alzan altas, un símbolo de fuerza contra lo desconocido que se avecina. Dentro de Jericó, el rey se reúne con sus consejeros, con sus rostros marcados por la preocupación. Su discusión es tensa, el peso de su decisión palpable en el aire. El rey escucha atentamente, con el ceño fruncido mientras considera sus opciones. El miedo empieza a extenderse como una sombra por la ciudad, apoderándose de los corazones de su gente. Jericó se prepara para lo que viene. Su destino pende de un hilo. Bajo el vasto cielo, Joshua se alza. Su fe inquebrantable es un faro para sus tropas. Él habla de promesas divinas, su voz resonando con resolución y esperanza. Las tropas, un mar de rostros, miran a Josué, sus corazones conmovidos por sus poderosas palabras. Sus ojos reflejan una creencia compartida, solidificando su determinación para las batallas venideras.
Bajo el sol implacable, las imponentes murallas de Jericó se mantienen firmes, mientras algunos residentes se reúnen, sus risas resonando por las calles. Sin embargo, bajo la superficie de la bravata, una sutil inquietud empieza a surgir en los corazones de los habitantes de Jericó. Sus burlas dirigidas a los israelitas que marchan llevan un eco hueco, enmascarando una creciente inquietud. Las murallas de Jericó se alzan, testigos silenciosos de la creciente tensión entre los burlones residentes y la procesión inquebrantable. Mientras el sol golpea, la fachada de confianza se desmorona, revelando las semillas de la duda sembradas por la implacable marcha de los israelitas. Los sacerdotes alzan sus trompetas al cielo, sus rostros solemnes reflejan una resolución inquebrantable. Las trompetas suenan, el sonido resuena por el árido paisaje, sacudiendo los cimientos mismos de Jericó. El sonido se intensifica, un asalto sónico destinado a romper algo más que piedra. El valle tiembla con cada explosión resonante, como si la propia tierra anticipara el inminente colapso. El sonido sostenido y penetrante llena el aire, una presión constante e implacable. Sobre las antiguas murallas de Jericó, la mirada esperanzada de Rahab atraviesa el horizonte, buscando una señal. Su corazón se conmueve con una profunda convicción. El Dios de Israel es el único Dios verdadero. La esperanza parpadea en sus ojos, un faro en la ciudad antigua. Un voto silencioso sella su fe mientras espera el destino que se desarrolla. Los muros de Jericó se alzan imponentes, pero el espíritu de Rahab se eleva por encima de ellos, guiado por una fe inquebrantable. Los israelitas permanecen en absoluto silencio, su quietud un marcado contraste con el vasto paisaje alrededor de Jericó. El aire crepita con anticipación, a medida que la tensión entre los israelitas aumenta hasta un punto de ruptura. Un niño se aferra a la mano de su madre. Sus ojos muy abiertos reflejan la gravedad del momento. Un guerrero curtido empuña su lanza, con los nudillos blancos mientras se prepara para la tormenta que se avecina. Incluso el viento parece contener la respiración, mientras el destino de Jericó pende de un hilo. Jericó se alza en la distancia, sus muros un desafío silencioso a la fe inquebrantable de los israelitas. Las murallas de Jericó se alzan desafiantes contra el amanecer, pero un manto de temor se cierne sobre la ciudad. La desesperación alimenta sus esfuerzos, mientras la gente de Jericó se prepara para lo inevitable. El miedo ensombrece cada rostro mientras Jericó se prepara. El aire denso, con una sensación de fatalidad inminente. La ciudad, otrora orgullosa, tiembla, sus defensas fortalecidas, pero su espíritu debilitado. La moral se derrumba a medida que el sol asciende, proyectando largas sombras sobre la desesperada ciudad. El sexto día amanece sobre Jericó, cargado con la anticipación tácita de lo que está por venir. Una tensión palpable llena el aire cuando comienza la marcha silenciosa final. Cada paso dado resuena con el peso de días de tranquila determinación. La atmósfera está cargada de expectación, prometiendo un clímax trascendental. Bajo el sol abrasador, las murallas de Jericó se alzan imponentes, un testimonio de poder y fatalidad inminente. Los guardias permanecen firmes, con sus ojos escudriñando el horizonte, alertas ante cualquier señal de amenaza. El rey de Jericó, con el rostro enmascarado por la preocupación, emite órdenes, con su voz resonando con desesperación. Una tensión palpable se cierne pesadamente en el aire, un temor tácito que atenaza los corazones de todos dentro de la ciudad. El sol golpea implacablemente, amplificando la atmósfera opresiva y la sensación de fatalidad inminente. Incluso, las piedras de Jericó parecen ser testigos de la tormenta que se avecina, centinelas silenciosos de una ciudad al borde del abismo. La primera luz del amanecer besa el horizonte,
pintando el cielo con tonos de esperanza y anticipación mientras los israelitas se despiertan. Una determinación colectiva se enciende en sus corazones, alimentando su determinación para el día que viene. Se alzan como uno solo, una fuerza unificada lista para cumplir su destino, con sus espíritus animados por una fe inquebrantable. El aire crepita con anticipación. Cada respiración es una oración silenciosa, cada paso un testimonio de su inquebrantable compromiso. Hoy, saben, es el día, la culminación de su fe, el momento de la verdad. La ciudad de Jericó espera, inconsciente de la fuerza divina que está a punto de descender sobre sus muros. El sol golpea la vasta extensión de Jericó. La ciudad se alza desafiante contra el horizonte. El primer circuito del ejército concluye, dejando una pesada quietud. Un silencio inquietante desciende, amplificando la tensión. Jericho se avecina, una fortaleza de secretos y fatalidad inminente. La calma inquietante insinúa la tormenta que está a punto de estallar. Bajo la atenta mirada de los cielos, los israelitas continúan su solemne marcha alrededor de Jericó, con su fe inquebrantable. Cada paso es un testimonio de su devoción. El polvo se levanta mientras rodean la formidable ciudad por segunda vez. Oraciones silenciosas se mezclan con los sonidos de sus pasos acompasados. Su determinación se endurece con cada giro. Las murallas de Jericó se alzan, un desafío silencioso a su inquebrantable creencia y unidad. Sus ojos reflejan una mezcla de anticipación y confianza, mientras completan otro circuito, fortaleciendo su asedio espiritual. En la vasta extensión que rodea Jericó, la fe resuena con cada paso, su espíritu colectivo inquebrantable. Bajo el sol implacable, Jericó se mantiene desafiante, sus antiguas murallas resonando con una tensión tácita. Amanece el séptimo día, cada momento cargado con el peso del destino. Comienza la tercera vuelta, el aire espeso de anticipación, mientras los marchantes continúan su solemne procesión. La tensión se enrosca como una víbora, lista para atacar el corazón de Jericó. Cada paso es un latido, cada respiración, una oración, a medida que se acercan los últimos momentos. Jericó se prepara, sin saber que su destino pende del equilibrio entre la fe y la voluntad. Bajo el sol abrasador, Jericó se mantiene desafiante, una ciudad esperando su destino. Rahab se asoma por su ventana. La esperanza es su único escudo contra la inminente perdición. Comienza la cuarta vuelta, cada paso resonando con la promesa de salvación o destrucción. Rahab se aferra a su corazón, sus ojos buscando en el horizonte una señal. Jericó se prepara, sin saber que sus muros están a punto de derrumbarse, y la fe de Rahab está a punto de ser puesta a prueba. Bajo el sol abrasador, los israelitas marchan, con sus rostros grabados con incertidumbre. Susurros de duda se deslizan por las filas, amenazando con deshacer su determinación. La imponente figura de Joshua se abre paso entre la inquietud. Su voz es un faro de fe inquebrantable. Sus palabras resuenan, un poderoso bálsamo contra la creciente marea del miedo. Una chispa de esperanza brilla en sus ojos, reavivando la llama de la creencia. La marcha se reanuda, sus pasos ahora firmes, sus espíritus renovados bajo la guía de Josué. El sol golpea las polvorientas llanuras que rodean Jericó, proyectando largas sombras que se extienden por la tierra reseca. El polvo se arremolina alrededor de los pies de los marchantes invisibles mientras completan su sexto circuito alrededor de las murallas de la ciudad. Desde lo alto de las murallas de la ciudad, el rey de Jericó observa, con el rostro surcado por una mezcla de miedo y desesperación. Sus ojos se mueven de un lado a otro. La última esperanza del rey se desvanece mientras la marcha continúa, inquebrantable e implacable. Comienza la última vuelta, preparando el escenario para un momento grabado en el destino. La tensión se intensifica
a medida que aumenta la expectación hacia una conclusión culminante. Cada ojo está fijado en el horizonte, donde la historia está a punto de desarrollarse. El aire crepita con expectativas tácitas cuando comienza la séptima vuelta. El horizonte vibra con el poder crudo de las trompetas. Su sonido es una fuerza física. Cada nota resuena a través de la piedra misma, amplificando la inminente perdición. El aire mismo parece crepitar de anticipación, mientras las trompetas alcanzan un tono febril. Las trompetas gimen, una sinfonía de destrucción que anuncia un cambio cataclísmico. El suelo tiembla bajo los pies de los sacerdotes, amplificando la intensidad. El sonido es ensordecedor, señalando el colapso de algo más que simples muros. Bajo el vasto cielo, la imponente figura de Joshua se alza, su voz a punto de desatar una fuerza que remodelará destinos. Las llanuras de Jericó contienen la respiración mientras la poderosa voz de Josué rompe la calma de la mañana. Sus palabras resuenan. Gritad, porque el Señor os ha entregado la ciudad. El aire vibra con la fuerza de su declaración. Un momento de anticipación pesa mucho. El destino de Jericó sellado por la fe y el mando. El aire vibra con la intensidad del grito unificado de la gente. Un testimonio de su fe inquebrantable. Sus voces colectivas se alzan, una ola de sonido que encarna tanto la esperanza como la determinación. Un poderoso grito resuena por los alrededores de Jericó, resonando con la fuerza de su creencia compartida. El grito continúa, una expresión enérgica y unida de su poder colectivo. Las antiguas murallas de Jericó se alzan altas, bañadas por la dura luz del día. Un suave rugido resuena mientras los primeros temblores sutiles se extienden por la piedra. Grietas como telarañas cruzan la superficie. La piedra gime bajo una inmensa presión. El polvo y los escombros caen en cascada a medida que las grietas se ensanchan, un preludio al colapso. Las paredes se estremecen violentamente. Grandes trozos de piedra se desprenden. Las poderosas murallas de Jericó se están derrumbando. Su destrucción es completa. Las murallas de Jericó se alzan imponentes, antiguas centinelas contra el cielo naciente. Un temblor recorre las piedras antiguas cuando aparecen las primeras grietas, presagios de un colapso inminente. Con un rugido ensordecedor, secciones de los muros se derrumban, enviando nubes de polvo que se elevan en el aire. El polvo se asienta, revelando un camino entre las piedras caídas. Los israelitas avanzan, una fuerza unificada que desciende sobre Jericó. Sus números aumentan a medida que avanzan, cada paso resonando con determinación. Un mar de rostros, decididos y resueltos, listos para reclamar su destino. La ciudad se alza imponente, sus muros un crudo recordatorio del desafío que se avecina. Con fe inquebrantable, irrumpen en Jericó, tomando posesión de la ciudad. Jericó cae, su destino sellado cuando los israelitas reclaman su victoria. Dentro de la casa de Rahab, una tensión palpable llena el aire mientras ella y su familia esperan ansiosamente su destino. Sus miradas permanecen fijas, cada respiración contenida en una oración silenciosa, mientras observan el cordón rojo, su única señal de esperanza. El cordón rojo cuelga inmóvil, un símbolo crudo contra el telón de fondo de su incierto futuro. Cada crujido, cada sonido distante, amplifica su ansiedad, convirtiendo los momentos en una eternidad de suspense. Bajo el feroz sol de Jericó, los soldados israelíes vigilan la morada de Rahab con su promesa grabada en silencioso deber. Los soldados mantienen su guardia, su presencia un testimonio silencioso de un juramento inquebrantable. En el corazón de Jericó, los soldados, firmes, cumplen con su deber. Los soldados cumplen con su compromiso. Sus figuras destacan contra el paisaje iluminado por el sol. Custodiando la casa de Rahab, los soldados encarnan la solemne promesa que los une. Jericó cae,
sus muros son derribados. Un testimonio silencioso de una victoria abrumadora. El polvo se asienta sobre la ciudad conquistada, señalando el final de la batalla. El silencio desciende mientras los vencedores examinan la escena. La ciudad ahora es suya. La bandera de los vencedores se alza sobre Jericó, un símbolo de su triunfo. Jericó, otrora una fortaleza, ahora yace silenciosa bajo el sol, su destino sellado. Bajo el vasto cielo, el pronunciamiento de Joshua resuena a través de la desolada extensión de Jericó. Su mirada atraviesa el horizonte. Una maldición pesa en el aire para cualquiera que se atreva a reconstruir la ciudad caída. Su voz retumba, una severa advertencia para desafiar al destino. El viento susurra el cuento de la destrucción y el renacimiento, un recordatorio del pasado de Jericó y su futuro incierto. La figura de Joshua se mantiene firme, un guardián solitario contra las arenas movedizas del tiempo. Una celebración jubilosa recorre campo israelita, donde cada corazón resuena con profunda gratitud. El aire mismo vibra con la comprensión de que la victoria fue guiada divinamente, no lograda por uno mismo. Sus rostros levantados reflejan no solo el triunfo, sino un profundo y humilde reconocimiento de la gracia. En campo israelita, los corazones rebosan de gratitud por una victoria concedida desde arriba. En la quietud de la noche, Josué busca consuelo en la oración, su rostro iluminado por el suave resplandor de la luz de las velas. Su voz, un murmullo suave, llena la tienda mientras expresa su agradecimiento por la victoria. La humildad y la gratitud graban líneas en su rostro, reflejando el peso de sus responsabilidades y la profundidad de su fe. La parpadeante luz de las velas baila a su alrededor, proyectando sombras que profundizan la solemnidad del momento. Josué permanece arrodillado, con la postura firme en la tranquila soledad de su tienda. Jericó es un cuadro silencioso de destrucción, sus ruinas un crudo recordatorio del poder divino. El polvo y los escombros se asientan sobre la ciudad caída, un testimonio de un acto irreversible. El aire pesa con el peso de lo que fue. Ahora, solo un recuerdo grabado en piedra y cenizas. El silencio resuena donde una vez prosperó la vida. Las ruinas de Jericó, un monumento inquietante. Han pasado los años, pero el monumento de piedra permanece, un centinela silencioso contra el horizonte. Generaciones han pasado junto a él, susurrando historias del milagro que representa. Su sombra se alarga, un recordatorio constante de un tiempo en que lo imposible se hizo realidad. El viento susurra a través de las piedras, llevando ecos de fe y asombro. El monumento se erige como testimonio del poder perdurable de la esperanza y la creencia. Años después, Rahab, ahora entre los israelitas, encuentra consuelo cuidando un pequeño jardín. Su rostro, antes marcado por la incertidumbre, ahora refleja una tranquila satisfacción. El jardín florece, un testimonio de su nueva vida y paz. En esta escena pacífica, Rahab encarna la promesa de redención y pertenencia. Bajo el vasto cielo del campo israelita, Josué llama la atención. Su imponente figura es un faro de resolución. Su voz resuena con una convicción inquebrantable, resonando por todo el campo mientras se dirige a la gente. Con gestos apasionados, enciende sus espíritus, instándolos hacia una fe inquebrantable. Su voz fuerte corta el aire libre, un llamado al coraje frente a futuras pruebas. La multitud absorbe cada una de sus palabras, sus rostros reflejan una mezcla de esperanza y determinación. La firme postura de Josué promete fortaleza, un baluarte contra las batallas por venir. En lo alto de la montaña, Josué observa el horizonte, su mirada llena de anticipación y reverencia. Una profunda comprensión llega a Josué mientras contempla la promesa divina.
su rostro iluminado por la convicción interna. El viento susurra a través de las cumbres de las montañas, llevando consigo la silenciosa seguridad de un pacto divino. Josué se mantiene firme, con su espíritu fortalecido por la certeza de que el destino prometido pronto se desarrollará. Bajo el implacable sol del desierto, un israelita comienza a tejer la épica historia de Jericó para sus ansiosos hijos. Los niños se acercan, sus ojos reflejan la luz dorada del sol poniente. Cautivados por la antigua saga, pinta un cuadro vívido de las imponentes murallas de Jericó, antes inexpugnables, ahora reducidas a polvo. Con cada palabra, la fe de sus antepasados respira de nuevo, un legado grabado en las arenas del tiempo. El viento del desierto susurra cuentos de coraje e intervención divina, llevando ecos de una victoria milagrosa. Cuando el sol se pone bajo el horizonte, la historia de Jericó se convierte en un faro de esperanza, guiando su camino a través del desierto. Bajo el vasto cielo, el viajero se encuentra una figura solitaria en medio de las antiguas ruinas de Jericó. El tiempo parece susurrar secretos mientras la mirada del viajero recorre las murallas en ruinas. Cada piedra, un testimonio de una era olvidada. El sol golpea con fuerza, proyectando largas sombras, mientras el viajero se detiene, perdido en la contemplación del pasado histórico de la ciudad. Una suave brisa transporta los ecos de voces antiguas. Mientras el viajero explora los restos de lo que una vez fue, cada paso un viaje a través del tiempo. El viajero se agacha, con los dedos trazando las tallas descoloridas, como si intentara descifrar las historias grabadas en la propia estructura de Jericó. En silenciosa reverencia, el viajero se detiene una vez más, absorbiendo la profunda historia que impregna el aire, un testigo del auge y la caída de las civilizaciones. La vasta extensión del cielo se despliega, un lienzo infinito de azul, donde brilla la promesa eterna del sol. La luz del sol rompe las nubes, proyectando rayos dorados que descienden como bendiciones de arriba. Las nubes se mueven y bailan, creando formas efímeras que insinúan lo divino. El cielo permanece, un recordatorio constante de la presencia inquebrantable de Dios y su fidelidad eterna.